Mae Menter wedi mabwysiadu dull newydd o fesur defnydd iaith ar Ynys sy'n seledig ar ddull sy'n cael ei ddefnyddio yng Ngwlad y Basg. A yn mis Mawrth llynedd, mi wnaethon ni ddechrau casglu data a mewnbynnu'r wybodaeth ar ap pwrpasol sy'n bellach wedi cael ei gyfieithu yn Gymraeg. Doedden ni ddim yn cofnodi cynnwys y sgyrsiau dim ond pa iaith oedd yn cael ei ddefnyddio. Yn ôl cyfrifiad 2021, mi oedd yna ostyngiad o 1.5% yn y nifer sy'n gallu siarad Cymraeg ar Ynys ond dydy'r sensws ddim yn cofnodi defnydd iaith o ddydd i ddydd. Er enghraifft, mae 75% o boblogaeth Llangefni yn gallu siarad Cymraeg, ond dim ond 54% o bobl sy'n ei defnyddio hi o ddydd i ddydd. Ym Mhorthaethwy wedyn, mae'r canran o bobl sy'n gallu siarad yr iaith yn 52%, ond dim ond 20% glywon ni wrth gofnodi'r ymchwil. Mae'r ymchwil hefyd wedi dysgu ni bod yna fwy o ddynion yn defnyddio'r Gymraeg o gymharu â merched, a bod defnydd ucha ymysg grŵp oedran plant ifanc sydd yn gret, ond yn anffodus mae'r defnydd isa ymysg y grŵp oedran rhwng 15 a 24 mlwydd oed. Mae'n holl bwysig bod sefydliadau fatha Menter yn cael y wybodaeth gywir mwyn cynllunio ieithyddol yn bwrpasol. Ac mae 10 mlynedd rhwng y sensws yn rhy hir i aros amdano fo mewn gwirionedd. Mae angen i ni wybod sut i deilwra y gefnogaeth yn gywir unai i gynnal y momentum mewn cymunedau neu i helpu cymunedau wirdroi'r shifft ieithyddol a chynyddu'r defnydd yn gyfan gwbl. Mae Menter yn cynllunio ac yn ymrwymo i gynnal yr ymchwil yma'n rheolaidd wan. A leni am y tro cyntaf, mi fydda ni hefyd y mesur yn Llanfair Pwll, Amlwch ac yng Nghaergybi. Da ni'n falch iawn o fod wedi treialu hyn leni ar yr Ynys a da ni yn annog ac yn hapus iawn i gefnogi unrhyw sefydliadau eraill yng Nghymru sydd eisiau gwneud yr un peth.